Салам лийже! Таче шинчаваш рубрикым Марий самырык театрын артистше, Иван Кырла лӱмеш премийын лауреатше Артем Куклин дене возена. Артем, салам лийже! Салам лийже! Кузе шонет, тиде артист профессий тыйын ойырымо корно але содыки пӱрымаш? Ну, тыге вигак ойлашыже пешак неле. Молан манаш гын, изи годсек, кунам школышто тунемам ыле, мый ондак адвокат лийнем ыле. Тунемме молан манаш гын, 16 ийыште, да тунам киножат тыгайрак, адвокат профессий пешак кӱлешан ыле. Тунам чыланжат адвокат, менеджер, экономист-шамыч лийнешт ыле. Но школым тунем пытарымеке, ала-молан все-таки артист лияш шонен пыштенам. Авамат изием годымак эре ойла ыле. Изием годсек, манеш, мый актриса лийнем ыле. Эре, манеш, шоненам. Йочам лиеш гын, хотя бы иктыже да, манеш, может, артист лиеш. Тудат мыланем ойлен, может, артистлан кает, может, артистлан кает. Да школыштат чыла мероприятийыште участвовать лийнам да туныктышо-влак эре ойленыт. О, тый артист лийшаш улат, мо, моштет модын. Вот чыла тидым шымлен, ушышко пыштен, колледжышке тунемаш толынам, тунем пытарымеке, теве вот артист улам ынде. Аха, тугеже Пӱрымаш манмаштыже, пӱрымашыжат уло докан. Молан манаш гын, чылан вет кызыт мо шонен пыштымыштым вигак ыштен огыт керт. Ала-кушечын кӱшычынжат корным ала-кӧ ончыкта докан, пӱрымаш докан, мый Нимогай чарак лийын огыл тиде корнышко шогалашлан. Туге, туге, мый шонем, пӱрымаш изишак садак уло. А театрышке кузе логалынат? Театрышке кузе логалынам? Те паледа, очыни, колледжыште, мемнан Марий колледжыште, республиканский колледжыште Олег Геннадьевич Иркабаевын эре шке курсыжо уло. Мыят тудын курсышкыжо логалынам. И икымше курс гычынак мый эре Марий самырык театрышке коштмо. Ну, массовкышто, да монь, участвоватлыме. И тунем пытарымеке, вигак эре Олег Геннадьевич студент-влак кудо келшен толыт тудлан театрыште пашам ышташлан, тудо эре пашаш кӱжын шога. Ну, мый чаманен ойлаш логалеш, молан манаш гын, мый вигак тунем пытарен омыл. Кок тӱжем нылымше ийыште тунемаш толмеке, мый кок ий гына тунемынам. Вара мый його улмемлан кӧра кудалтенам. Ну, Москваште работаенам, стройкылаште да монь, вара армийышке наҥгаеныт. Ну, а вара кок тӱжем латкокымшо ийыште все-таки садак ала-кушто тунем пытарыман шоненам. Шонен пыштенам угычын толаш. Первый, конечно, вожылнам, ынде кок курсат тунем пытареныт, мыйын курсемжат уке тушто, но содыки садак толынам, икымше курс гычын угычын тунемаш тӱҥалынам. Адакат Олег Геннадьевич декак, и тунамак вигак пашашке пуренам, Марий самырык театрышке. Ныл жап тунемынам, пашам ыштенам, и тудо иштак ешан лийнам. Кок тӱжем латкокымшо пашаш пуренам, тунемаш пуренам и ешан лийнам. Тугеже гын, вот, икмыняр корно тыйын лийын, але строитель, але манна, строитель семын тый паша Тудыжат уло, чоҥышо. шуко вере Но пашам, вот да. артист корнышкак шогалынат тыге. Тудыжат уло, шуко вере пашам ыштен коштмеке. Умыленат, тиде тыйын огыл. Умылашыжат, манаш огеш лий, но тӱрлӧ вере пашам ыштен коштмеке, шижынам то, что мыйын огыл тиде. Молан мый ала-кушто пашам ыштен коштшаш улам, кунам мый тунемаш пуренам ыле, но його улмемлан кӧра кудалтенам. Шонен пыштенам угыч кыртменак тунем пытараш да артист пашамак угычын тӱҥалаш. Чоҥымо роль-влак кокла гычын могай образ тыланет лишыл? Лишыл манмаште чыла образшат лишыл, молан манаш гын, чыла рольышкыжат чоным пыштет, шке гочын колтет. Под трактор дене кугычанымак конден пуэнам, на эше, ведра дене нумалыкта. Ну, эн лишылже докан, тиде 28 октябрьыште бенефис лиеш, Корнывож пеледыш спектакль дене. Вот тушто мый модам Кавырлям, Гаврила Петровичым. Тиде вот образ мыланем ала-молан лишылрак чучеш. Молан манаш гын тудо ялысе староста, ял илышым чыла пала да калыклан полшаш тӧча. Мыят шкеже ял гычын улам, ялысе илышым ӧрдыж гычын ончен омыл, ялыштак илен кушшо улам. Сандене мыланем тиде образ лишылрак манын шонем. Ну, моло образымат мыланем келшат. Келшенак модаш тӧчем, йӧратем. Но утларакшым комедийыште Утларак, модаш да. келшат, туге? Комедийный мо-шамыч роль, комедийный образ-шамыч утларак келшат. Але тый Драмыштат келша, комедийыштат келша, йоча йомакыштат модаш келшат. Чыла могай рольым пуат гынат, мыланем чыла келша. Молан манаш гын, мемнан артист-влакын тыгай уке роль дечын шуаҥаш манын, кораҥаш. Артист не имеет права отказываться от ролей. Могайым пуат, тыгайым модына. А приметылан ӱшанет, ойырлан ӱшанет? Ну вот кугурак артист-влакым ончен, кудо калык артист, заслуженный артист-влакым ончен, молан от ӱшане? Ӱшанетат, ала-кӧжӧ креститлалт лектеш сценышке, спектакль дечын ончыч, ала-кӧ танцеватля, ала-кӧ мура, ала-кӧ упражненийым артикуляционным ыштылеш, дыхательный упражненийым ыштылыт. Ну, кажне шке семынже мыят ӱшанаш тӱҥалынам, тыгай суеверный лияш тӱҥалынам тоже. А мом ыштет тый сценышке лекме деч ончыч? Мый тӧрштылам, танцеватлем. Иктаж-могай мурым шке вуйыштем шоналтем да тӧрштылам тиде муро почеш, тудо сем почеш. Тылам и вара уже заряженный сценышке лектам. Посмотреть, как он глазки-то вытаращил, и ты изволь так же вытаращить! Тут известное объяснение, чем-то оно кончится. Артем, а тый шкеже моло театрлашке спектакль-влакым ончаш коштат мо? Мутлан, Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театрыш, але руш драма театрыш, Гардабали театрыш. Чаманен ойлаш логалеш, молан манаш гын пеш чот шуэн кошталтеш. Те, очыни, шкежат паледа, ме театрыште эре, ну, моло театр спектакльым ончыктат гын, тиде жапыште меат спектакльым ончыктена. А вес жапыште репетиций кая. Репетиций кая. Моло жапыште нуно спектакльым шындат гын, мемнан тиде жапыште эре репетиций. Ну, а кунам вот фестиваль кая гын, Маятул, але Йошкар-Ола театральная, Мост дружбы, тунамже мутат уке кошталтеш ончаш, чӱчкыдынак моло театрым, моло регион гыч толшо театрын спектакль-влакшым ончаш кошталтеш. А вот кунам рольым чоҥеда, тыланда утларакшым манна, йоча спектакльыште модаш келша, вот йоча аудиторийлан модаш келша, але кугурак-влаклан модаш келша? Йоча аудиторийлан модаш нелырак. Молан манаш гын, йочам ондалаш пешак неле. Нуно шоям вигак шижыт да вигак кычкыраш тӱҥалыт. Изишак осал рольым манаш, отрицательный рольым модат гын, южгунам шортын колтат. А тыгай лийын? Тыгай лие да, молан йоча садышке коштмо годым, шуко годым шортыт, мӱгырен южо шортыт. Ну, шукынжо, конечно, куанат весела рольлан. Но модаш нелырак, а вот рольым чоҥашлан куштылгырак. Молан манаш гын, йоча йомак, йоча спектакль, тудо кӱчыкрак, мут шагалрак и писынрак вуйышко возеш, да репетицият изишак шагалрак кӱлеш. А моло спектакльлан, ну, образым чоҥашлан жап шукырак кӱлеш. Репетицийлан жап тоже шукырак кӱлеш. Шомакым тунем шукташланат жап шукырак кӱлеш. Ну а модаш куштылгырак, молан манаш гын, кугу айдемым модаш шке гочын колташлан тиде куштылгырак. А вот йочалан рывыжым, але пирым модашлан тиде, ну, ом пале, моло артистлан, но мыланем тиде нелыракын чучеш ала-молан. Аха, а вот артист-влак коклаште тыйын кумирет уло мо? Кӧн модмыжланет келша? Кӧн модмыжо? Ну, мутат уке, мемнан театрыштына, шке театрыште чыланыштын модмышт келша манам гынат, йоҥылыш ом лий. Ну, мутлан, Мамаев Сергейын модмыжо пеш чот келша. Тудо мемнан калык артист, шуко оҥай образ-влакым чоҥен да эшеат чоҥен шога. Актуганов Игорь, Александр Кожевников, нунын дечат мый шкаланем изишак сай модмышт гычын шке могырышкем ала-мо полшымашыштым шижам. Южгунамже ойла, тыште-тыште йоҥылыш ыштет, тыште-тыште тыгелан ышташ лиеш ман, эре ойлен шогат. Садланак пашам ышташ куштылго нунын дене. Моло театрлаште кӧн модмыжо келша манмаште, Олег Кузьминых мыланем изием годсекак тудо келша, авамлан, ачамланат келша ыле. Тудо жапыште эше Зинаида Васильевна туштыштен Долгова, тудо мыланем келша ыле. Да мутат уке, моло артистшат келшат, келшеныт, да кызытат шукынжо келшат. А мӧҥгыштӧ артист койышетым кучылтат мо? Шке ӱдырем дене, кунам ӱдыремым садик гычын кондем, йоча сад гычын, тудо чӱчкыдынак спектакльышке коштеш, мемнан театрышке. Да эме шкежат, да Шкетан театр нунын йоча садышкышт йоча йомак-влакым намият да ончыктат. Тудо эре кунам мӧҥгӧ толеш гын, мый дечемат эре иктаж-мом ончыкташ йодеш. Ну, ачай тиде спектакльым ончыкто, манеш, тудо спектакльым ончыкто. Ну и сандене угычын спектакльым шкетын модаш логалеш. Моно спектакльым уже ӱдыремлан модын шогем. А ешыште ӱдырем деч молыж дене кучылтмаш уке. А молан? Мый илышыште улам тугай, могай мый улам. Сценыште тиде сценыште, тушто мутат уке. Образым почын пуашлан шке гочын колтет гынат, вес семынрак изишак. А илышыште модаш, артист койышым кучылташ мый кӱлешлыкшым ом уж. Артем, моткочак кугу тау тыланет, мый тыланет у манна, у сынан роль-влакым тыланем. Пеш кугу тау. А тыланда ончышна-влак ушештарем тый шинчаваш рубрикыште мый йондышем-влаклан вашмутым Марий самырык театрын артистше, Йыван Кырлай лӱмеш премийын лауреатше Артем Куклин пуэн. А мый тендан дене улыжат ик арнялан чеверласем. Эфирыште вес гана вашлиймешке. Чеверын.